Congress-ni sakgni MDC NPP-o napna Prestone Tynsong baksa office-o gronga. Ia koborko Congress President H Pala jegalata. Congress dolni MDC sakgni chong·motan Mawkiratni MDC Kornes Sosang aro Mairangni MDC Batskhem Ryntathiang National People's Party-o napna miksongenga ine kobor on·aniko Meghalaya Pradesh Congress Committee-ni President Vincent H Pala jegalataha. Congress-ni MDC sakgni NPP-o napna miksongenga ine agananiko jegalate, ua an·tangan iani bidingo MDC sakgni baksa agangrikaha aro uamangba iako jegalataha ine Pala aganaha. Uamang NPP-o napna miksongenganirang dongbebegenchimode, darangba uamangko champengna man·jawa ineba Meghalaya Pradesh Congress Committee-ni President talataniko on·angskaha. Da·odipet Khasi Hills Autonomous District Council-o NPP-ni sak 12 MDC-rang donga. Congress dolni MDC sakgniba NPP-o napgenchimode sak 14 ong·gen. Indake ong·engon ia MDC sakgni re·anggipa Budbar salosan NPP-ni National Vice President Prestone Tynsongko uni office chamber-o grongeaha ine kobor on·timgiparangna parakatskaha. Khasi Hills Autonomous District Council-ni dam 30 seat-rango da·odipet NPP-o sak 12, UDP-ni sak 10 aro Congress-ni sak 6 MDC-rang donga. Unbaksana adita salrangna skang nominate ka·a man·gipa MDC BM Lanongba dongskaa.